Dan koji je trebao biti praznik tradicije i okupljanja u Donjem Vakufu, pretvorio se u dan tuge i šoka. Na koridi u mjestu Kutanja dogodila se tragična nesreća kada je muškarac izgubio život. I to ne u areni, već nakon završetka borbe bikova. Prema informacijama lokalnih portala, vlasnik jednog od bikova vodio je svoju životinju prema kamionu udaljenom nekoliko stotina metara od ringa. Tada je došlo do kobnog susreta sa prolaznikom. Bik se iznenada trznuo, okrenuo glavu i snažno udario nesretnog čovjeka u predio tijela gdje se nalazi glavna arterija. Iako je pomoć stigla brzo, a hitna pomoć pokušala sve da ga spasi, muškarac je preminuo na putu prema bolnici, uslijed obilnog krvarenja. Ova tragedija dogodila se kod mjesta na kojem su se prodavale ulaznice, daleko od glavne arene, što čini situaciju još potresnijom. Nije se radilo o navijačkom incidentu, niti o neredu među posjetiocima, već o trenutku nepažnje i nesretnom spletu okolnosti. Voditelj koride, Azem Čauš, potvrdio je za medije da su organizatori sarađivali s policijom, a istraga je u toku. Iako su koride deo tradicije i okupljaju veliki broj ljudi iz svih krajeva Bosne i Hercegovine, ova tragedija baca sjenu na događaj koji je trebao biti dan radosti. Identitet preminulog muškarca za sada nije zvanično objavljen, ali lokalna zajednica je u šoku. Pitanja o bezbednosti, organizaciji i odgovornosti su otvorena, a mnogi se pitaju da li se ova nesreća mogla spriječiti. Dok čekamo zvanične informacije nadležnih institucija, jedno je sigurno: ljudski život je izgubljen, a porodica, prijatelji i prisutni su ostali sa bolom koji ne može da se opiše. Nadamo se da će ova tragedija biti poziv na promjene koje će omogućiti da se ovakve nesreće više nikada ne dogode.